Eger, deydi Payǵambar sallallahu alayhi wa sallam, eger saǵan bir bále birinen keyin birin kelip atqan bolsa, sen qayǵırma, sen qapa bolma. Ha? Sen qayǵırma, sen qapa bolma, deydi. Gedeylik kelip atır. Jumısıń júrmey atır. Biraq sen namazda tursań, táwbada tursań. Sen, deydi, renjime, deydi. Sen Allanıń aldındaǵı abıroylı adamsań, deydi. Alla seni ózine shaqırıw ushın osı nárseler berip atır, deydi. Sen shúkirlikten basqa isleme, deydi. Sen shúkirlik qıl, táwba qıl. Sebebi seni Alla kórip tur. Ne islep atqanıńdı, ne qoyıp atqanıńdı, barlıǵın Alla kórip tur. Geybirewler aytadı, men namaz oqısam, men oraza tutsam, men meshitke barsam, men sadaqa bersem, ne, Qudaydıń mennen basqa jumısı joq pa? Astaǵfirullah, óytip aytpa, sen jeńileseń onda. Jeńilip qalasıń onda. Bálkim buǵan sabırlıq qılıw kerek. Allah subhanahu wa taala Quranı Kárimde, "As-sabiruna, as-sabiruna humul faizun." Sabır qılıwshılar, sabır qılıwshılar, álbette, jeńis tabıwshılar, dep qoydı. Qarańız. Xop, sabır qılmaǵanıńızda ne isleysiz? Aspandaǵı juldızdı urıp túsire alasız ba? Nemese aydıń nurın óshire alasız ba? Nemese keshe menen kúndizdiń awısıp turıwın teris bura alasız ba? Qolımızdan heshteńe kelmeydi. Al biraq biz sabır qılatuǵın bolsaq, biz oǵan sawap tabamız. Biz sabır qılatuǵın bolsaq, buǵan sawap tabamız. Mine, biz aldınǵı sabaǵımızda Ayub alayhissalamnıń da ómirin aytıp ótip kettik. Ayub alayhissalam, mine, 18 jıl, geybir riwayatlarda 18 jıl, 23 jıl deydi. 18 jıldıń ózi qanday awır. Ol kisiniń denesiniń bári shirip ketken. Ol payǵambar bolǵan. Payǵambarday zat. Payǵambar bolıp sonday azaptıń barlıǵına shıdaǵan. Tipti, mısalı, ernine kelgen qurtqa, "Ya Rabbi, bul meniń tilimdi jep qoymasın, men seni zikir ete almay qalaman", degen. Qarań, nege jiberip atsın degen emes, nege meni osınshalıq qıynap atsın degen emes. Bálkim sabırlıq qılǵan, sol ushın óte úlken sawap.